Sta per partire. Sta per partire. Gameplay catturato su PS5. Questo programma è maturo, quindi è maturo. Vediamo un po'. Questo mi sembra proprio Silent Hill. È poi liberato nel lago. Quanto Silent Hill questo? Tutti gli stuntman qui sono allenati professionalmente. Ok. Cosa ho da fare? Tutti gli scacchi di Cyberpunk. Poco più niente così. Vediamo che è. Ma che è sta roba? Un gioco di scacchi interessante. Sono belli quegli scacchi, eh. Ma molto belli quegli scacchi. Lo fosse davvero. Ciao Aloy, che ci fai là non lo so. Ah, giocare non ha limiti, giocare non ha limiti. Ragazzi, for the players. Tanto lo è, tanto lo I'm è. Jim Ryan, Oh, ciao President Ryan. and CEO of Sony Interactive Entertainment, and welcome to the PlayStation Showcase. At PlayStation, we believe in pushing boundaries and setting the benchmark for creativity and excellence in entertainment. We always love the opportunity to speak directly with our community. The new technology in PS5 enables development teams to build more exciting, immersive, and compelling worlds, showcasing their creative vision as storytellers. We've never been more grateful for the PlayStation community. So thank you for allowing us time to share some significant updates and brand new content. So without further ado, let's look at some new and amazing games. Ok, vediamo nuovi bellissimi videogiochi. Aveva uscito il cane. Ciao Freddy, ti stavamo ringraziando prima per avermi segnalato. Un Lucasfilm Games? Cos'è il gioco di Indiana Jones? Peace is a lie. Not actual gameplay. That is what the Sith believe. Che cane. They promise power. Era la verità. Now they wield it. No, Star Wars. We face the greatest Sith in generations. They must be stopped. Oh, remake di Knights of the Old Republic. Mamma mia. Minchia. Oh. Posto vado però è Knights of the Old Republic.
Ok, non hanno fatto vedere niente di gameplay, però non ce l'hanno, mi sa. Questa roba. Bel culo. Complimenti. Città, questo è un video studio. Cosa temporale? Può essere. La figlia di Bayonetta. Sai che anche a me mi ha fatto pensare a Bayonetta? Ciao Matt. È un angelo o un apostolo? 하늘에 계신 어머니시여, 저희는 지구를 지키지 못했습니다. Ah, ma sti cinesi stanno facendo un sacco di giochi, eh. 인류를 구원하려는 신성한 의무를. Avrei dovuto immaginare che era un gioco cinese. 하지만 이제 저희가 다시 내려와 남은 목숨 끝까지 바쳐 싸울 것을 Dov'è 맹세하오. P? 부디 저희의 죄를 사하여 Ah, 주시고 non ti puoi dissociare, Zago. 저희를 È comprensibile. 빠지지 않게 하소서. Luco. Evangelio. 지하 시설, 방공호 같은 거. Evangelion fatto dai cinesi. 여긴 지하철역이야. 사람들을 태우고 거미줄처럼 도시를 누비던 교통수단이지. 뭐 다 지난 얘기지만 말이야. 잠깐 이거. Ok, è un action. 네이티브가 시체에 기생하고 있다니. 매복이야. Un po' bruttini i mob, però. 모두 Tipo alieni ci sta. 잘나신 분들은 우주로 달아나고 나가는 놈들은 이곳에 버려졌지. Praticamente vibes un po'. I puli, quelli sono belli. 마더스피어의 구원을 아직 기다리고 있는 거야. 이브 조심해. 전방에서 뭔가 곧 무너지겠어. Allora, tutto sommato un action minchia, la stava segando. Un action nuovo fatto bene, stylish alla David May Cry e Bayonetta, non sarebbe male. 살살 가고 놀았지. Certo, bisogna vedere se è fatto bene e come è fatto. Dio santi, Quick Time Event, siamo nel 2005. Sai che ancora li fanno alcuni, però. Oh, c'ho il ballet time, c'aveva. Quello è 10 di sì. Mi sto vedendo troppo in giallo, vabbè. Projective. Ma sai che mi ispira? 당신이 왜 이곳에? Questa è femmina, sì, non esistono queste femmine. 저건 알파 네이티브야. Questa è la cattiva? Vedi, pure la cattiva è femmina. Pure la cattiva è femmina. Eva 01, Eva 01. Ah, non è che mi ispira il gameplay. Ok. Ah, il gioco... Vuoi vedere che... Lo spin-off di Borderlands. Ah, sembra figo comunque, Matt. Dragon Lord has returned! Fools! Your party of heroes can't stop me. Who's ready to rickety roleplay? Spoiler? It's you, baby. Oddio, però mi... Oddio, però mi aspettavo... Cioè, alla fine è un TPS pure questo.
Pensavo fosse un pochino diverso, ma Borderlands nel Medioevo. Fantasy, skinato. La baby metal. Questa è la baby metal. You know, some of you may be asking, Ah, no, Tina, aspetta. why are there guns in a fantasy world? And I am just so glad you asked, because shut up your face and get shooting! Vabbè, Tiny Tina ci sta. Vabbè ragazzi, se non vi piaceva il setting sci-fi di Borderlands, adesso avete il setting fantasy. You ready, newbie? Time for character sheets, baby! Tocca per forza. Tiny Tina Alright, Wonderlands. trailer over. No end credit scene here. This ain't no super duper hero movie. Senza ancora più Borderlands. Ah, comunque figo. Mi aspettavo un qualcosa di un po' più diverso però da Borderlands. Comunque è la prima volta che mostravano il gameplay. L'avevano solo annunciato. No? Il problema è che mi sembrano tutti uguali. È abbastanza il Borderlands. Io se non li gioco in coop, cioè Square Enix. Luminous Productions. I'll let you in on a secret, but I'm a pretty big deal. Real big deal. Ma picchiano le donne. E c'è un I gatto. promise we'll go somewhere that loves cats. Ho già le palle piene di Borderlands. Ciao Davide. No more fights. Clean air. Bright skies. Io per finire Borderlands 2, anzi per giocare Borderlands 2 ho dovuto giocarlo in coop, se no. What the actual... Ah, forse è progettati a questo. Buonasera, buonasera. Era un pronostico su se fanno vedere God of War. Wait, stop! Sì, in 4 sì. O Harry Potter. Oddio, Harry Potter. Oddio, è davvero Harry Potter? No, aspetta. No, non è Harry Potter. No, non è Harry Potter. Who's there? Harry Potter? Well, not what you would call Earth, anyway. I swear to God, asshole, show yourself! Come inizia sto Harry Potter? Where are you? Right Katia? here, at the end of your arm. Oh, hello, yes. No, è Ati, So let me get this straight. I'm somewhere that's not what I would call Earth. I'm seeing freaking dragons, and oh yeah, I'm talking to a cop. Did I just do that? We did. I just moved shit with my freaking mind. Allora, il parkour nei giochi a me piace un That is casino. something I do now. I do magic, kill jacked up beasts. I'll probably fly next. Vediamo un po' che com'è questo. No, you're just being ridiculous. Non usano questo linguaggio in Harry that's too Potter, far. non dice Good dire to di know no. that was a line. Però vabbè, perché ma i tempi cambiano. Magari si modernizza Hogwarts. Da vedere è uno spettacolo, il movimento lei è figa proprio. Come si muove. Sembra figo pure tipo il combat system. Però sembra più interessante di quello che pensassi la prima volta che l'ho visto. Vabbè, se l'ha visto pure pochissimo. Ah, Forspoken. Giusto, si chiamava Forspoken. L'ho dimenticato. Spiegato? E siate. Sembra divertente da navigare, sembra molto parkour. Ok, ci menano. Ah, primavera del 2022. Ok, sembra figo. For decades, Team Rainbow has been the shield against the worst global threats imaginable. Ok. Hostage situations, biological weapons, the threat of nuclear war.
But now, we face the greatest terror Ma io sono nel gameplay our come world controllo. has ever known. Il controllo devo giocare. Ah, ma l'abbiamo già visto, Extraction. Nella conferenza Ubisoft l'abbiamo visto. Socom. Extraction. Sì, Davide, praticamente è Siege, però in coop contro gli zombie. Gli alieni, sono alieni, non sono zombie questi. Clancy è trasformato negli Avengers. We will move as Gli one. Avengers vendor. We will think Ah, as però one. We will do whatever it è un takes. gioco coop, alla fine non mi dà fastidio. Sono divertenti in queste cose, però tra un po' esce Back 4 Blood, sperando che sia buono. Together, we enter the unknown. Together, we fight for our future. And no one will be left behind. Io sono Rainbow Six, avevo tempo limitato molto simile a questa, sì. Forse era un modo per testare. Francamente non mi interessa perché tanto l'hanno già fatto vedere. Solo che era standalone. 2018? Ma comunque per ora è iniziata bene. Vediamo che fanno ora. E suppongo che se ci sarà God of War, Epic Games Publishing, Remedy. It's coming for me. Whatever you do. È il remastered del primo? Ok, credo che sia la remastered del primo. Questa cagata. Credo che sia la remastered. Alice? My wife Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wick. Sì, Matt, se non lo sai l'hanno annunciata poco tempo fa, tipo ieri o oggi, non mi ricordo. What had happened to me? I squeezed the flashlight like E my si è life sbagliato, depended diceva che on non it. ci sarebbe stato il With PS it, I Spin could save invece. myself. Adesso aspetta il secondo I da could una save vita. Alice. Mi sa che portano questo perché il secondo lo vogliono fare. Bruttino cosa il remake, il remastered? Vabbè, comunque un gioco per 360. Una sveglia de... Ah, la modalità di Rainbow Six, sì. L'avevo capito. Allora, è molto bello Alan Wake, però soffre di una eccessiva ripetitività nel gameplay. Ma di per sé mi è piaciuto molto. No, non credo sia esclusiva. Sarebbe strano. Sì, esce comunque su Epic, bro. Che cazzo. Hello, Franklin. What's up? Ah no, non devo cambiare il titolo, devo cambiare la categoria, beh ormai è tardi. Il titolo va bene, è la categoria che non va bene. Zago, vedi se riesci a cambiare tu la categoria in Special Events? Se no, non fa niente. È vero, sono in contenuto per adulti. Cazzo, mi ero dimenticato che sono in contenuto per adulti. Vabbè, ormai. Per adulti GTA, no? Questo gioco si è fatto 3 generazioni, Non ho ancora finito, io non l'ho manco giocato ancora. Da quando è uscito? Sì, quella coppola sa di contenuto per adulti, ci sta. 3 generazioni GTA 5. Tipo quanto? 150 milioni di copie? Che è questo? Ah, Ghostwire Tokyo. Finalmente si rivede.
Practical work. People always decry the truth when forced to face it. A me ispira sto gioco. Still your Però mi lascia anche dei dubbi, non so cosa fear will be aspettarmi. her salvation. The time is nigh. The world rests on the precipice of transformation. A new age will dawn. Quello deve essere un horror psicologico o un action. Ha delle tinte horror, ma horror non lo so. Adesso un borsero non riesco a prenderlo sul serio. A me ispira, però boh. Ok. Comunque mi fa piacere che mostrano a cannone i giochi e basta. Cosa della Marvel? No, non mi fate perdere. Che cazzo. Pure questo l'hanno già fatto vedere pure abbastanza. Ho capito che è la conferenza di Sony, però che palle. Ehi, questo Gosford lo farai come in retro horror tra 20 anni, un consiglio. Ok, ci sta. United in the light of belief, all suffering, all grief will Esatto, end. Matt. Cioè, a me ispira pure, a me piacciono i Guardiani. Ho visto i due film, mi sono piaciuti e comunque se è divertente. Però l'hanno già fatto vedere, il gioco più brutto mai visto. C'è un cane vestito da astronauta. Non sapevo che ha lasciato la festa di matrimonio della sorella per fare la diretta. Ma guarda che è un cane 10 su 10. Ma lo sai che secondo me Sub si aspettava Elden Ring? Se non c'è Elden Ring, mi sa che ci resta un po' male. Is that bad? It sounds bad. It is. I hope you've got one hell of a speech plan, Peter. That makes two. Cioè io questo a 30 euro lo recupero pure. Dici che lo mostrano nel Ring? By rejecting the promise, you have proven yourself. Sì, comunque il The Ring non dovrebbe esserci, cioè non avrebbe senso. Ma sai com'è? Ok. Ci hanno fatto vedere comunque Rainbow Six e Marvel Guardians of the Galaxy, quindi tutto può essere. Senza come una pausa a effetto. Preordinate, ragazzi, subito. Oh, questa che è? È Blood Hunt. Ma perché mi fai vedere Blood Hunt? Vampiro la mascherata Blood Hunt. È il Battle Royale su Vampire the Masquerade. Il Battle Royale sui vampiri, esatto. Cioè, per carità, sembra almeno uno spin diverso, è in terza persona, ci sono i poteri. Sembra pure carino, Battle mi mancavano. Skip, vabbè, skip, non posso skippare, bisogna aspettare. Ok. Pinocchio l'avete visto? Sì, l'ho visto. Mi piace l'idea.
Questo è Deathloop. Deathloop deve uscire a fine anno, ci sta. Ci sta che lo facciano vedere qui. Come Ghostwire Tokyo. The Visionaries. 8 geniuses who painted up a prison and named it Freedom. Locked us all. Esce settimana prossima. Deathloop. Non esce a fine anno. An endless party that you can never leave. Stasera le mod Nightfall quando esce? Non lo so, però sembra figa, Paolo. Place is supposed to be unforgettable. A bunch of spaced out science nerds, brainwashed cultists flinging bombs. Allora, personalmente a me non è che interessi granché Deathloop. Però ci sa fare l'arcane. Non lo so, Dieveta, non lo seguo granché. Who are these people? What do they want with me? Comunque lo diranno alla fine qua. Come on, Colt. You gotta put this together. Somebody built this place. Somebody's sending me these messages from the future, the past, whenever. And some jackass wrecked every plane out here. Is this a contest for them? Some type of experiment? How does this time loop work? Does anybody remember? Sì, vabbè. Ricorda un po' di Dishonored, fatto dagli arcane, cioè. Colt, I want you to remember. I want you to remember why you came here. Huh. Is that? Damn, I look good. I've imagined myself a way out. Sì, ma varie cose somigliano a Dishonored. I poteri sì. Gonna break this time loop before it breaks me. Il 14 esce. Ok, allora ricordavo male. Esce tra poco. Questo. È un horror? Adesso lo skip, no, non lo so se è un roguelike. Pensavo solo roguelike. Radio Epic Games. Non ho capito niente, però vabbè, è un horror. Dead Space? Abandoned? Ragazzi, secondo voi Abandoned esiste? Secondo me non esiste Abandoned. Metal Gear? Che qua si suona. Di bambini. No, Og, no, non si dice. Vabbè dai, l'indie di turno non mi stupisce che ci sia. Non so cos'è, però non l'ho mai fatto vedere, credo. Oh, sei un uccello, poi sei un cane. Questo è Wild. Questo è Wild. Hanno preso l'idea di Wild che non finiva mai e hanno fatto un altro gioco. Lo ricordate Wild? Che brutta cosa. Già, kalau jumlah film mea pura. Mea G?
muna nyawak. Ite yangazo ikuhuni angage. Sembra carino, sembra carino. C'è Oleti. Cia si dice? Cia. Che bello per accarezzare i granchi. 10 out of 10. Ritmo brutto del gioco, dici? Però mi aspettavo un'India adesso. Vediamo. PlayStation Studios. The biggest pirate treasure of all time is Oh. within our grasp. The task of Ganesh. La Legacy persa. Not an easy fight. Di fantasy horror con tanta natura. Sei sul film. Remastered for PC. Vedi che esce su PC pure. Last I checked, we're all a bunch of thieves digging around with Hai visto? I rumor avevano ragione stavolta, dai. Uncharted su PS5 e su PC. Everyone obsessed with this treasure gets what they deserve. Dai, ci sta, che cazzo. Tanto si fa più soldi Sony, chi se ne frega, meglio per Sony. Are you ready to seek your fortune? Altre skin PS5, boh. Dai, ci sta, dai. Bene, dai. The Lost Legacy lo devo giocare io, è l'unico che mi manca. I'm Herman Hulst, head of PlayStation Studios. Ciao. PlayStation Studios, at its heart, is a diverse and passionate group of storytellers at our collective of AAA studios all across the globe. Hai ragione Paolo, non ci avevo Everything we do is pensato. driven and inspired by storytelling. As A me creators, piacciono gli PlayStation Uncharted. 5 gives us the opportunity to push the boundaries of storytelling even further. Our world-class development teams at PlayStation Studios have already delivered such incredible gaming experiences for PS5, and we're only just getting started. As you'll see today with the lineup of exclusive games coming for PlayStation Studios, we're going to continue to drive innovation, advance gaming, while always embracing the legacy of PlayStation and creating games that matter, games that you're not going to find anywhere else. Enjoy. Ok. Ha creato Anticipation. Vediamo. Insomniac. Spider-Man 2. Marvel. Quanto di quello lo fanno vedere quindi, boh. Ma non mi sembra una cosa da Spider-Man. Cioè, francamente ho pensato... Wolverine! Minchia! Minchia, un gioco su Wolverine! Un bel gioco su Wolverine! Fatto dalla Insomniac. Polifoni Digital. Le macchine. Minchia, un bel gioco su Wolverine ci sta. Dai, vediamo queste macchinine, vediamo queste macchinine. Per forza, per forza. Come fai a non fare vedere Gran Turismo finalmente? Ma perché sta musica? Le garette, le garette. Così Wesa può droppare GT Sport e gioca a GT7. Non ho capito perché c'è la musica da Castlevania, però ok.
PS6 per Gran Turismo? Forza sì, vediamo com'è Gran Turismo. Stile classico. Mancano 5 minuti. Oh, vediamo però. Vediamo se davvero mancano 5 minuti. Abbiamo detto 40 minuti, però chissà. Dai, cazzo, Gran Turismo. Finally Gran Turismo. La musica mi piace. Adesso compriamo PS5 solo per giocare a Gran Turismo. È bello Gran Turismo. Un sacco di macchine differenti. Sembra ciccio, sembra. Primo set di Real Driving Simulator. Ah, non è così brutta, non è PS3, dai, su. PS4. Ah, mi ispira, praticamente. Questo è catturato su una PS5, eh? For as long as I can remember, I have looked for an equal. One who could push me. Ah, Spiderman. Scusa, ma Insomnia sta facendo Wolverine, che fa pure Spider-Man allo stesso tempo? Infamous ci ho pensato pure io e mi stava venendo un colpo, non è Infamous. Ci ho sperato pure io. Appena ho visto Lettici ho detto no, non è possibile, non ci credo, mi viene un coccolone. Finally give me what I desire. No, non mi... Che è Venom? Venom. Minchia, pure Spider-Man, dove è tanta roba. Sì, ma chi lo sta facendo? Insomnia sta facendo Wolverine. Sempre Insomniac! Quanto cazzo sta lavorando Insomniac? Minchia, sta facendo un casino di giochi Insomniac. È uscito uno per PS4. Carino. Ma i primi due sono più belli. Minchia, Insomniac! Porca troia! S5 davvero. Oddio. Oddio. Finalmente. Quelli scorsi che sono stesse città tipo boh. È più grande Atreus. Time is running out. The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. War is coming. My story doesn't end hiding in these woods. I should be out there, finding out who I am, who Loki is. Mamma mia, sempre che si lamenta sto bambino, non è possibile. I don't want to fight anymore. Oh mio Dio, questa è incazzata. I just want answers. Vabbè, si vede che è cross-gen, per carità, però. Maybe that's what Mother wanted. We do not know what Mother wanted. Che bello lui, è bellissimo lui. Vabbè, il bambino te lo porti appresso, è parte integrante della trama, è troppo importante. Solo contenuto, niente stronzate, esatto. Bellissimo. Ok, si fa sempre appresso alla barca. Rompesi, lo so che rompe. Con i nani. Questa è una città.
Mamma mia, le lame del caos, madonna. Is not the only way. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general. Hai rotto i coglioni, Atreus. You seem like a calm and reasonable person. Are you a calm and reasonable person? Thor, mamma mia, Thor. In moments of crisis, panic does nothing. Harness it. Let it serve you. Madò, Godò, compralo quello del 2018. Mio Dio. Oh, c'è Tyr. C'è Tyr. Ehi, Tyr. Com'è? You'll get your answer soon enough. Ah, si chiama proprio God of War Ragnarok. Me l'avevano annunciato più o meno. Well, some of them. Tu che vuoi? Roberto e Kratos non è Tyr. Ah, più update in 10 secondi? Che vuol dire? Quindi non è finito? Quindi è il figlio probabile, Matt. Silent Hill? Unbelievable. Yes, inconceivable. See myself as fairly reasonable, but at times I can be stubborn, so if I have to, I will rock the boat. Forse è uno showcase di gameplay dei giochi? Devo aspettare più di così, vabbè. Dubito. Ma è solo uno showcase finale? La data non c'erano data però, insomma. No, beh, figurati se annuncia Silent Hill. Possono farmi hype così. Recognize that dour expression anywhere. And that was the PlayStation Showcase. We've got more info and updates coming right now, and I'm in fact joined by no less than PlayStation Studios. No, ok, ora parlano. Herman, really strong showing here from PlayStation Studios tonight. Però forse fanno vedere del gameplay awesome a parte. At GT7 and finally a release date. GT7 is coming in March, and I don't think fans are going to be disappointed GT7 a with what marzo, Yamauchi and Polyphony have been working on. And what we're doing with GT7 is we're pulling from the entire history of the franchise, taking some of the best features into GT7. GT campaign, arcade missions, all that good stuff. And, you know, I got a chance to play, and it just looks and plays sensationally. The haptics, the vibrations, the rolls, the pull and the weight of the different cars. I'll tell you, the one thing that I personally really liked is the braking variations through the adaptive triggers. That really kind of makes you feel like you're an incredible racer. And for me, that's great. Great to hear that about GT7. Vabbè, I can't wait to play that. But I also really wanted to talk about Insomniac. I mean, this is a studio that is absolutely on fire the last year, maybe 18 months, with Marvel Spider-Man Miles Morales, Ratchet and Clank, A Rift Apart, and now two big reveals tonight in the form of Marvel Spider-Man 2 and Marvel Insomniac Wolverine. ha tirato fuori Kind of a shock. You work really closely with l'espansione, lo standalone, quello che è di Miles Morales alla fine del 2020. A metà del 2021 ha tirato fuori Ratchet e Clank. Wolverine presumo che uscirà il prossimo anno e nel 2023 c'è Spider-Man 2. Che cazzo di software house della Madonna è diventata? I think on top of that,
they really prize collaboration amongst their team. And that collaboration that also extends to the way that they work with other PlayStation teams, but also their work with their great partners at Marvel. And that collaboration resulted in the amazing first 2 Marvel Spider-Man games. And I know that Insomniac are extremely excited to be further expanding the universe into Marvel Spider-Man 2 now. And they're also going to be raising the bar again, you know, in terms of immersion, Tra l'altro, come potete notare, visual fidelity. I think Marvel Spider-Man 2 will be a spectacular ci sono Morales e Peter Parker They're also insieme. so thrilled to then bring gamers an emotional and a suspenseful journey into Marvel's Wolverine. I think that PlayStation fans are really going to be in for a treat over the next few years. Very cool, very exciting times, and on multiple fronts. Tonight we also got our first big look at Sì, ha fatto anche il nuovo Ratchet & Ragnarok. Clank. Herman, what can you non si tell us fermano about where mai. Santa Monica Studio is going with this one? Venom non è like un many of the cazzone di fans, copia, I'm personally really invested in the relationship between conosciamo Kratos già and nel primo, Atreus. sì. We got to see in the trailer that there's some Solo real è stato tension strano, brewing between them as Ragnarok approaches. So, you know, I can't wait for players to see how that relationship between them evolves. And you gotta trust me when I say that Santa Monica Studio have prepared quite a few twists and turns for players as they set up the finale of the Norse saga in God of War Ragnarok. We're going to get an update on God of War Ragnarok from Santa Monica Studio here in just a moment. But before you go, Herman, I wanted to get your take on Horizon Forbidden West. Now, we've learned that this one is coming out in February. I am sure that by this point you have played it. So, what has jumped out to you? What can you tell us about di Horizon. I've had a chance to play the game on PS4 and PS5, and it looks great on both. For PS5, the level of detail on Aloy, her kit, her lighting, it's just exceptional. Even more amazing because the environments have so much going on too. From the ruins of San Francisco to those new underwater areas, everything just looks breathtaking, and it loads really fast because of the SSD. Plus, the combat in the game offers so much variety. It's all based on player choice. There's so many cool weapons and tools, and when you combine these together, that comes in really handy when you're dealing with the new machines. On PS5, the haptic feedback on the controller, I think in my mind really adds to the experience, you know, when you're firing arrows and the other ammo. You know, the team at Guerrilla, I know them so well. I'm super proud of them. They're creating something incredibly special, and I just can't wait for gamers to get the next chapter of Halo's adventure in their hands. Thanks for the update, Herman. We're joined now by Eric and Corey from Santa Monica Studio, and I wanted to check in with you two on the big announcement. La conferenza è stata molto buona, secondo me, sai. Ragnarok, we finally got our Solo first titoli, big parlato look at it. pochissimo. And actually, Eric, I wanted to start with you. Cose più interessanti di altre, ma un sacco di War, ciccia. including 2018's Minchia. God of War. Is that correct? Yeah, that's correct, Sid. I've been with the studio since 2004 in many different capacities, working with both Santa Monica and Randy at Dawn on the God of War franchise. And I don't know why, but they thought it'd be a good idea to say, hey, do you want to direct this one? And so Director di that's God of what War I'm doing. I'm Ragnarok, directing God of War Ragnarok, or as che Corey likes to call it, lavora never heard a of God it. of War So dal primo. That's the update on that. So, Eric, why the shift in leadership on God of War Ragnarok? It's always been a tradition here at Santa Monica to change the directors Per me è across stata the davvero games. molto You know, buona. we've had really good success with that. Corey's been the only repeat director, and you know, rightfully so. He's pretty damn good at what he does. So that's kind of what it is. The important thing for us is to be able to kind of get a fresh perspective each time. Ciao, Corey. But also, you know, a fresh pair of legs in the sense that you're really exhausted at the end of finishing one of these things. So you got to con somebody else into doing it. È avuto una like him. ciliegina, ma So, Eric, what non aesthetics puoi or aspettarti themes sort perché of dopo resonate annuncia a with you metà as a conferenza che hanno creator? I guess a what I'm metà getting at is, conferenza like, hanno un how po' do you see droppato la yourself leaving palla, your fingerprints on God of come War si dice, in Ragnarok? realtà non si dice così. Kind of the designer in me wants to answer one way, but as a director you have to answer a different È way. dimagrito, sì, l'ho notato. Corey è un po' più A dimagrito. profession when you switch over to the director's role, which I'm sure Corey can understand. I mean, he kind of animated a little bit on God of War 2, and we kind of had to throw it all out, except for that sneaky backflip that Kratos has never done again that we left in. But that's the perk of being the director, I guess. But you know, from my point of view, like, we want to tell a very heartfelt and epic story as, you know, a father and son go on a journey, and they kind of struggle with holding on to stuff and letting go of things. You know, it's a very difficult kind of human condition that we all deal with. And we kind of want to arrive at that by taking like slices of life or family, you know, drama, if you will, and kind of juxtapose that against big Norse backdrop. And, you know, at the end, we just want to have an ending that feels very
surprising yet inevitable based on all those things. But it's kind of, I'm from the Midwest, so like slice of life, very common, mundane things are just as interesting as big world events, and so we try to collide those things together. Se la premi dovresti poter leggere. Experience that's very worthy of the God of War name. So with the game officially being called God of War Ragnarok, certo che non parare nel mezzo I guess it doesn't take a genius to think that perhaps Ragnarok sostanzialmente factors into this game in some manner. Can you confirm that? C'è un gioco cui giocherà. Yeah, I mean, you can't a patto call che the abbia game il God of War gioco. C'è la lista Ragnarok proprio and dei not giochi have che ho. happen in the game. Anche se So, dovrei aggiornarla. it's going to happen. We're going to cap off the Norse series with it. And I think Chris possibilmente giochi che durano una live. Prepare yourselves. Sarebbe The last game ended with a teaser of sorts. Oh sì, questo è quello. And I just gotta know, was that Thor's voice we heard in the trailer just a few minutes ago? La stessa cosa la permetto Thor's voice, se fate l'abbonamento per il canale. canale. Ryan Hurst, but you might know him from Sons of Anarchy. He played Opie, one of my favorite characters ever. And we're just delighted per to lo have più him il come play in the God of War pomeriggio, sandbox. però in caso la sera. His take on Thor and our take visually on Thor is very different than the hunky Tra l'altro Australian you promozionato might know. questo. Un He's pochino. much closer to the Norse mythology version. He's this big, burly, almost hedonistic Gli hanno fatto di leggere God of War Ragnarok. Left-handed, just a little off kilter than the Thor that a lot of people know right now. So I can't wait for people to experience more of that when the game. We also heard the name Odin in tonight's trailer. So I imagine if we're going to experience Ragnarok, Odin's going to have to play a pretty big role here, right? Odino. Definitely. I mean, Odin is the All-Father of all the realms. Che Odino si arrabbia. Ragnarok happens. Lo userò quando finisci qualche gioco e non sai ancora cosa portare dopo. Mr. Richard Schiff come on to play Odin for us. You may know him as Toby from The West Wing. This is one that we never thought was going to happen. It was like kind of a shot in the dark, and he got back to us, and we walked him around the mocap volume, and he was like, I've never done anything like this before. Let's do it. And so the kind of rest is history. So I can't wait for people to experience that and see how he factors in. And it's a very different take, again, much like Thor. He's like a old man who's just kind of busy with his own things and doing whatever he wants, and he doesn't live in a castle or anything like that. So it's again a different take, kind of what we do. We just take what's known and curveball it a little bit. Un po' di ciccia però. Make it special. We also saw a couple of new characters tonight. So sono già d'accordo però. Are you talking about the little squid? Oh no, you're talking about Tyr, the big guy. Yeah, he's the Norse God of War. And Kratos and Atreus have finally found him. We talked a lot about him in 2018, so we were like, well, might as well show him to the people. Bravo, and then the last character we saw at the trailer, like with the little wink and smile from Angerboda, she's one of the last remaining giants, and her story is pretty amazing and how it fits into. Lei è uno degli ultimi giganti rimasti. Tyr's being played by Ben Prendergast, who's been completely absorbed in the role, even though he is not a giant. Scusate, non so. Che bello è, lo so. Angerboda being played by Leia De Leon Hayes, who's a complete treasure on set. She's been amazing. Non so tanto di mitologia norrena. Has been amazing, and she's one of the last giants that's living. So we have those characters and a few more. There's a lot of different monsters he saw in there. Detto vieni con so many talented people at the studio building this trailer. Testa. Shout out to the team. I love you guys. I wish you could be here doing this interview with me. I wish you were all behind me right now at the studio. That would have been completely amazing. And forse il mio personaggio preferito, quello la testa parlante. Fans of our fans. Non mi ricordo il nome adesso. To watch all the tweets, the messages, the reaction videos that you guys put out, and our team to be able to take that into heart. And just get excited and hyped, and then use that to push us through to finish the game. Forse era Mimir. Now, Corey, we haven't heard a whole lot out of you here. Fatto venire so in now that we know you're not directing comunque God una of cosa War del genere. Ragnarok, I was hoping maybe you could give us a little clue about what you may or may not be working on next. A cosa state lavorando proprio? You'd like me to just spill the beans and tell you everything that's going on right now. We're actually doing a bunch of stuff. It's really exciting, all the things that we're doing, and you're tempted to know what is this, but I don't really have anything I can talk about right now specifically, mostly because we're really focused on God of War Ragnarok, that I am incredibly excited that I finally understand that that's what everyone was saying. Non può dire niente, ovviamente. Ragnarok. Buonasera, poi hanno annunciato Blood the Make. No. I think we'll wait to get any deeper into anything else. Purtroppo Blood the Make, no. We'll talk again, Sid. Buonasera. Right. Well, thank you, Corey, and thank you, Eric. And next up, we have Ryan Treadwell. He's the lead producer at Aspire. And wouldn't you know, just a little while ago, we got the announcement of a remake for Star Wars Knights of the Old Republic. So, Ryan, I guess my question is this like a remaster of the original game, or what's going on here? It's so much more, Sid.
This is a complete remake of this beloved Star Wars story. For Star Wars Knights of the Old Republic remake, we are rebuilding from the ground up while maintaining that integrity of story and character from the original. So Ryan, how much of a remake are we talking about here? I mean, is this updating some graphics, adding some higher resolution modes? You know, the original Star Wars Knights of the Old Republic is a true classic and one of our favorite Star Wars stories ever. We want to honor that original story and make it as impactful for players today. In terms of the visuals, we have an opportunity to present this story with a much higher level of fidelity than was possible in the past, while making sure that we're being authentic to what players loved about that original game. So we know Aspyr from bringing classic Star Wars games to modern consoles. But this is a much bigger project than anything the studio's tackled before. So what can you tell me about the team behind the game? You're absolutely right. While Aspyr has enjoyed a great relationship with Lucasfilm Games through our work bringing classic Star Wars games to new audiences on modern platforms, this project is on a completely different level to anything we have done before. Anni 2000. That's why we knew we had to assemble the right team to do this project justice. We put together Era a team uno dei full of giochi di Star industry Wars veterans più from fan-favorite acclamati. RPGs, even including the original Star Wars Knights of the Old Republic. It has been a really rewarding experience to assemble such a talented team to bring back an epic game. Of course, we're also working closely with the amazing teams at PlayStation and Lucasfilm Games. Together, we couldn't be more excited about what we'll be able to show you in the future. All of us are, of course, ma non ho Star capito Wars se è fans too. esclusiva. One of the nice parts about building a team to make a big Star Wars game is the ability to instantly bond with all the Esclusiva, new people of esclusiva their favorite aspects temporale. of Star Wars. Non ho capito. We all have different Star Wars Te l'ho memorabilia detto che l'ho behind us in every rigiocato call, poco and it always tempo sparks fa. up a good conversation. LOL. All right, thanks Ryan. Vabbè. Very exciting Questo sarà stuff. molto I'm definitely diverso. dying to see more of that one. Thank you, Sid. It will be some time before we're ready to show more, but we're very excited about being able to reveal more. Potrebbe essere temporale. All right, and that's it for our show. You can catch up on all the big news on PlayStation.blog non and parlano check out d'altro. all the trailers from tonight's PlayStation Showcase on YouTube. Thanks for watching. Già. Ok. Abbiamo finito.